ne ọ gu ovbi ọkhan mwẹ gele ye ru. I ma vbe de uwu ovbi ọkhan na, I ma vbe mu ọnrẹn. Mẹ kene ẹgẹ ẹre ni o. Ẹ to ovbi ọkhan na fi mẹ. Agua. Ọ wa fian. Ẹ, udu ne okhan na khian kha vbe emwi. Emwi hia ne I viọ nẹ, ẹ i te okhan na dupe mẹ na. Ẹ i te okhan na dupe mẹ na. Vbe ọ khian kha ru yi? Iye. Iye. Emwi hia ne I viọ nẹ. Ọ gha wa re, ọ na wa fi mwẹ. Iye. Hey! Iye wu. Emwi ne I khian mwẹ wa na, emwi ne I khian wa na, emwi ne I khian. Emwa ne a gba khian ni, ọsuma na ya gbọmwa vbene agbọn na ye o. Oghian pastor, e pastor nọ. Oghian politician, e politician vbe nọ o. Oghian ne ọ gie emwi vbe ẹki, emwi ọ vbe khian o. Oghian driver. Wa da yi wa ni. Vbene wa khian wẹ na. Move! Move, khian. Khian. Check. Hey. Sorry. Wa vbene a ta. Now, move. Khian wa. Khian wa. Gẹmẹ. Ladian. U ghe vbe a? Khian. Move. You think say we come look at you? Move ahead. Madam, where you are? Hello, I don't stop you now. Madam, where you are? Okay. You don't believe your squad. Ẹ sẹ ni ẹ. Ma wo enu ka iche. Lare, come! Lare, lare, lare. Wa ti. Oya wa, oya, wa eva, wa tota otọ. Wa, daddy, wa. Sorry. Efe, vbene a ya khin, eh? Why are you doing this? Sorry. Ọmọ ọmọ ọmọ, oriri ma gbe kuọ. Iran wẹ na kha wẹ mẹ ne Efe, I sẹtin rhie ruẹ. Iwẹ ne emwa guẹ wẹ, vbene ima na rhie ruẹ, okpia rhọkpa ẹvbo na sẹtin danmwẹ ẹre ẹvbo na. Ẹvbo Efe, adeghẹ ọ ghi ye, ọ ghi ye mwẹ nọ. We can settle this amicably. Tama vbe guys wẹ ne iran kpa, na wo wo. Sorry. There's no other way than this. I ya sẹtin khama avbe guys mwẹ nian kpa. Ọkpa, ma rre nẹ, ma rre nẹ. Efe, don't do this. Eh? Efe, I'm your girlfriend. I know. Don't do this to me. Efe, don't you love me? Then tell your guys to leave. I swear, stop. Okay, fine. This is where the Hamiani Yakpa. Then I think I will just. I'm sorry. That's my phone. No. Yeah, wait for when. So come on. I'm setting make any call. Don't do this. Please. Every phone. No calls, no messages. That's all. See you again. Efe, Efe, ya gu iye mwẹ guan. Eh? I will talk to my mom. That's all. Sit down. Ọ wẹ ne u tota. That's why I sit down. Okay. Ah, I'm sitting already. I'm sitting. Agbọn ni ima ye na, enọ wẹ vbe ọmwa sẹ, wa wọ mwẹ emwi ighan o, Efe ne ọmọ o, la ovbi mwẹ, ne u ye ẹwẹn ẹvbo na ye na, ẹsọ. You dey craze, you dey, we go punish you. Avbe na khin vbe uwa ru. A ru wẹ. Iye o. A imẹ. Vbe owa mwẹ. A, vbe uwa ru. Wẹ a miẹn uwu wẹ, wẹ a họn. Lare, vbe emwi ne uwa na digba sẹ na, we have taken over. My boss has taken over. Your boss? Ọ vbe instruct ima sẹ vberriọ wẹ ne a kie gate na nọ ọmwa rhọkpa. Hoodlums in my house. Eh? Vbe uwa ru. Wẹ a miẹn hoodlum wa họn. Ah, ah. Abbas! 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 Sato! Iran ya vbo? Sato! Ah, ah. Uwa ọmọ wa mẹ vbọ sunu yi. Madam. Ama wa khin. Emwi na ta si wẹ ho. Unyọ. Eh, ẹni ọkan gba kẹ wẹ ọ. Ọma, la wa nia. Ni la wa. Wẹ gate na gbe la wa. Iya. Madam, try comport yourself. You see, eh? We'll shoot you. Iyu ẹ. Nothing go happen. Iyu ẹ, ẹ khian shoot. Ẹ o, iye o, iye. Ẹsẹ! My daughter! Ẹsẹ! Iye mwẹ o. Ẹsẹ o! Iye, ewo. Iye. Ẹsẹ o. Sir! Madam, the koko make a call. Emwa ye fẹ ni wa do wa na. Ya si ke wa na ya fẹ, boss ma take over. Eya ru gha. Hello. Ọmọ. Sir! Eyo. Madam Mrs. Idahosa. Efe. Eh? Wẹ nene boss? Yes, I'm the boss. Wọ viẹ hoodlums. Wọ do viẹ hoodlums. Hoodlums? No, they're my friends. Oh, no. Wẹ, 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 Iye. Ghẹ wẹ ni guẹ. Vbe ne uwa na ru do na. Iye. Nobody go put body o. I dey for you. Iye. Iye. Very company. Nobody comes in and nobody goes out. Ọ wẹ imẹ? Yes. Efe. I? Ekenukede. Efe. Have a nice day. Erha ne ha ya kila. Efe, u ma ya wiẹ gate. U ma ya viọ oji yọ ruro. Erha ne ya kila. Wẹ a miẹn oji wẹ a. Politician ne ya kila. Ne ọ ya sẹ ẹdẹ ne ghi vbe ra. Ne ọ ya vbe ẹdẹ ne ghi vbe ọdọ. Efe, u wa rrie owa fo. Efe, Efe, u wi rre owa imẹ. U wiẹ gate nẹ. U viọ unu nọ si yọ vbe nuro. Efe. Ma ta dọ ẹmwẹ ni. Ẹgbẹ mẹ kene zẹ na. Gbogbo ẹgbẹ kene. Make noise. You are going to regret this. You all will regret this. Okay. Wa, wa. Ọna unu mu rre plan. Ọna plan unu mu rre. Ọna gbada ya wa ba. Ah, no, no take over our man. Ọna plan eh. Okay. Madam, noise wẹ bun gbe o. Iye mẹ. Wa, wa, we mi sẹ mẹ bo nia. We gbẹ kede. Wa Ivana. Wa Ivana. By the time I finish dealing with you, wa rẹn ọmọ nọ boss. No put body o. Boss wa na. Efe ne ọ ma ma ni, ne ọ vbe uhunmwu ni, ne ọ vbe ayakila ni, ne erha gbele vbe politics. Di yan boss wa ta. Madam, no put body o. I know about you. Boss tell me. Wọ leave that woman. Efe, Efe, u viọ unu nọ si yọ vbe gate. U wi ọmọ yu owa. Efe, oh, you and your father will regret this. You will sure regret it. I'm coming for you. Oh my God. Una mu rre ya mwẹ khian window. Ọ ya mwẹ khian window. Ọ ya sẹ nọ imẹ ya khian ọmọ ne mwẹ ra. Una mu rre na gie ovbi ẹre dee. Ne ọ do mu owa gba. Oh God Almighty. Idahosa mwẹ. A rhie emwi ne u ye o. Idahosa mwẹ o. A rhie emwi ne u ye o. Ẹ o. Una mu rre ma gie gbe ọ ghi ma wa ma o. Idahosa. Are wẹ, ọya. Ya wa mu unu mu rre. Iye mu unu mu rre nena. Iye mu unu mu rre. Efe. Iye mu unu mu rre nena nọ kiọ rre. Ọya wa ma kiọ lọgha rre gbegbe wẹ nenu wa rria. Efe. Baby, why are you doing this to me? You know I love you. Just that emwi hia ne sunu na, ẹ mẹ nẹ. Boy, I want you to give me just a little time. Do you hear me? We don't need all this. I ma settle here. With violence, no. We don't need it. Efe, I love you. I will love you every day. Just please listen to me. Okay, Enia. Me, I rest. I ma khuẹn, I ma rhie evbare, I ma fi ukpọn werriẹ. Wẹ ghe emwa ne ima miẹn iran gba vbe owa ni. Iran miẹn vbe tota. Baby, please. I ya khuẹ, I miẹn na fi egbe werriẹ na wo. Please, baby. Try and listen to me. Ẹ i te khian khuẹ rhọkpa, ẹ i te police, no. Lahọ. Vbe ọ gha re khuẹ? I'm fine. Mẹ te ya khuẹ. Wẹ sẹ ọkpọkpa nọ. Ọmwa rhọkpa i ladian ma. Okay. Okay. Lare! Lare! Una mu rre! I ma tu mẹ gate, I ma tu mẹ gate. Una mu rre! Ọmọ ne u biẹ ne ọ ke kua. Ọmọ ne ọ ma ma ne u biẹ. Ọ do khui ọmọ yu owa owa. Ọ do khui ọmọ yu owa owa vbe fe. Ah? Uhunmwu ta ne u biẹ ne ọ ma ma. Madam, lahọ. Imẹ gui. Vbene uwa ghe mwẹ na na, wa vbe political meeting to attend. Ah? Una mu rre. Political meeting to attend. First thing tomorrow morning. Iye mwẹ o. Iye o. Una mu rre. Madam. Uzẹbo. Ẹbo wẹ sẹ na. Uhunmwu ta ne ọ wuẹ. Ọ khui ọmọ yu owa vbe fe. Ah? Una mu rre. Political meeting na sẹ ovbi mẹ. Ọ na sẹ sẹ ne ovbi mẹ. Una mu rre, wa sẹ ne I mudia. Wa sẹ ne I mudia, una mu rre. Iye mwẹ o. Ọkọkọ, ọkọkọ, ọkọkọ. You don't understand me, okay, fine. Fine. Okay, you know I love you. Eh? Okay, now, you know, okay, we, erha vbe iyuẹ, they don't like me, my father. Or where we cannot get married. That's not possible. Without you anyway. Okay, you know, you know I can't live without you. Eh? Well, me, yeah. Oh, baby, Mose, you know I love you. I don't time no way. David no kagbera. Then you don't need money setting. Oh, baby, no, I don't know. I don't just understand. Just, I don't know. Oh, baby, no, yeah. And you're supposed to know that. Okay. Even where that child, even where. It's okay. It's okay. I'm sorry. Wẹ ne mẹ ba? Wẹ ne mẹ ba? I don't know, wẹ ne mẹ ba? Why? Ẹtin nẹ. Then, okay. Ẹtin nẹ. Yes, you were here, yes. Emwa ne ọ gha ye. So here you go, come. You ran. Why? Okay. Does it mean I'm insane? No, no. You're not insane. Have I lost it? No, no. I'm okay. You're okay. I'm okay. Just calm down. Take it easy. Yes, okay, okay. Okay, okay, Efe, Efe, Efe. I want to calm down, okay? You gotta calm down. Yes, yes. Efe, calm down. Okay, okay, calm down. You see, I love you. Why you mean I love you? Will you calm down, right? Just relax, Efe, relax now. Okay, okay. Oh, I see. That's your mom. That's your mom. That's your mom. Okay, okay. This is my dad. This is my dad. Efe. Efe. Ijue. Hey. Hey. Efe, no, relax. Efe, please, please. Efe, please. Just relax. Yeah, I'm sorry. Okay, okay, yeah, yeah. See, see, Efe, okay, you go out, right? So just, okay, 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 okay. Wetin give me or not? You watch me. Wow, this is so delicious. What do you get? Just one spoon, one spoon, one more, one more. So, but, Why you not crying? Why you crying? Okay, okay. Well, when you, okay, okay, just one more. Oh, okay. egbe lovbiẹ ya, but na ẹre ẹ họn mwẹ. Oh God. Efe, calm down now. Eh? Calm down, lawo. Calm down. Calm down. Right? Calm down, Efe, calm down. Calm down, Efe. Efe, calm down. Efe, calm down. Calm down. Eh? Okay, you don't want to eat, right? Okay, okay, okay. I'm sorry, I'm sorry. Okay, okay. Okay, okay. Why not let me? Huh? Why not? Don't hurt me. Okay, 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 fine. Anything wey you want, I will do it. Eh? Promise me one, you know, promise me one. Just promise. You promise me that. This is what I'm gonna be doing every day. Just, okay, come, come. I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you. See, every day, I'm gonna be kissing you. Uwẹ gu viẹ na nia, eh? Uwẹ gu viẹ na nia. Relax now, relax. Emwi ya do na, relax now. Just come back here. Just, you're my wife. Just come. Abọse ne a gba wanre ya khian oghian ọmwa nian. Enu wẹ tie ọghuẹ ne ọ ghi gbe ruẹ khian o. Enu wẹ tie ọghuẹ ne ọ ghi si ruẹ khian. Ado agbọn, ado agbọn ni wẹ kpe, ni wẹ kpe, ado agbọn, ado agbọn ni wẹ kpe, ni wẹ kpe, ado. Ẹfe, Ẹfe vbo yi? Ẹfe vbo yi? Ẹfe vbo? Dọmọ, sir. Wa ke gate na mẹ. Wa dọmọ, sir. Gate na mẹ. If I gate na, I care for now. Ẹfe vbo? Ẹ, wa ghi yan wa na. Wa ghi yan wa na, wa na mọ wa vbe ve. Ah! Mama, na instruction wey dem give us. Hey, no. Ẹfe, ka miẹn wẹ nian ke gate na mẹ. The boss. The boss. Vbọ sunu? Ẹ baba, wọ gualọ ma ni, wọ ma yi. Vbọ sunu, wẹ nian ke gate na mẹ. Baba, the gate na kie yi. A kie yi. Ọghuẹ wa na ghi khian. Ọghuẹ wa na ghi khian. Wọ ghi yan wa vbe mẹ a? Ubẹghe. Wẹ nian ke gate na, ke gate na. Ọ i vbe ru ọwa. Ovbi mẹ rre owa, ọ wi mwẹ ọmọ ye owa. Ene gbẹdẹ ne ọ ghi a dee, ọmọ ma ya ma da, ọmọ wẹ, ọ wi mwẹ ọmọ ye owa, ọ wi mẹ. Iye mwẹ. Ọmọ kpa la gate na. Ẹ kie gate na. Baba. Wẹ ne iran kie gate na mẹ. Baba, wẹ ọmwa na yi. I nọ water. Wẹ ọmwa na yi. Ẹfe, wẹ ne iran kie gate na. Yes. Yes, boss. Bẹ gate na. Ọ wa ma tẹ. Wẹ wa khuẹ na. Wa gẹ wa ye lọ ni. E gate na. Nobody comes in. Nobody goes out. Noted. Ẹfe. Yes, boss. Yes, boss. Ẹfe wẹ. Duọn. Ẹfe. Duọn. Ọmọ, vbene ọ ghi ye na, mẹ ya tie police. Ẹfe. Iziegbe sẹ ne ya tie police. Ẹ o. Ya tie police o. Ya tie police. Ya tie police. Ah, ni egbe okhuo. Ẹni mẹ ghi wa ro e. Ọ wi mẹ. A ta mẹ ghi je. A ta mẹ ghi je vbe owa mwẹ. Wa ta yi. Okhuo ọkpa rrọọ, e godmother ọghe ne uwa rhie ẹmwẹ. Godmother te. E godmother ọghe ne uwa rhie ẹmwẹ, ẹmwẹ tie ẹre. Vbọzẹ ne u ma na ka tie ẹse? Vbọzẹ ne u ma na ka tie ẹse, da tu kuale nu kia wẹ? Vbọzẹ ne u ma na ka tie ẹse? Ije ni wa ya mu ẹre, ọ gha bu ẹbun awa. Sunu, madam. Vbọ sunu? Wa mwẹ khian gbe muan. Mẹ rhie evbare ne u dia dee. Khian wẹ nẹ, okue ba, I da mu mẹ. Ija. Ẹ ba te na. Na wo wo. Ẹmwẹ ko mẹ kha. Basukpa. Boss, John. Dumare. Adamo. Adamo. Aha. Baba, okay. Yeah. What's up? Ai. Mẹ kpa. Sorry. You're a person, huh? Then why all this? You shut your mouth. Asọ ya yo. Iye ti ju owa. Iye ti si. Sorry. We not you. I can't live there. Stop! Come with me! Oh, oh. What you? Agba wa o. Ebala ogogo ẹ ko. Wa eva. Wa vbe kolo ye, to wa wa ye. Ma wa lo ye. You are not here. Okay, sir. Uwẹ die. Hey. Oh. Oh. I want you to take care of them. Boss, iwinna mwẹ nọ, iwinna mwẹ nọ. Yeah, I'm making noise. You know what to do. Baba, iran, wẹ worry, wẹ wa rrie owa, si iran nẹ. When I gbàgbé for you, ẹ ya si egbe nuẹ. Rẹfẹ mẹ tu pa. Ile ma nu. Impossible. Ne, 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 ne. Ẹ miẹn, u ya mu ikuku, mu ikuku, mu ikuku. Brother mi, a wẹ, a wẹ, emwi ne uwẹ ru mẹ. Ẹ wa wẹ egbe guan igbo isi na gbọ. Brother lahọ, lahọ, brother lahọ. Lahọ, ya ya nẹ nẹ te ọ dẹ koko ru mẹ, lahọ, brother, gu mwẹ ne ye emwa na. Sa, wa mwẹ mwẹ, pa lahọ. Gi mẹ ne ladian lahọ, lahọ. Wa mu emwa na kẹdẹ. I ma ọkpa vbe emwi ne ọ sunu na, brother, I ma ọkpa vbe emwi ne ọ sunu na. A ya sin, a do ya sin mẹ na. Wa go wa sẹ vbe ni ẹguae rrie owa. Pa lahọ, ẹ, ọghe. Vbene mẹ ye, iyokhuo nẹ, ovbi mwẹ, ọvbokhan mwẹ ya rrie igbo lahọ, tọn ovbi ọkhan ni, mẹ mwẹ, Abbas! Mẹ mẹ ji mwẹ ho lahọ. Abbas! Wa tẹ mwẹ yi. Mẹ wọ wọ vbe igue. Ẹ wẹ na, ọ wẹ na do gha mi mẹ uwẹ wẹ ni mẹ. Ija, Abbas! Ẹ ti mẹ a te ye uwẹ wẹ city wife. City wife indeed. Wa ya wẹ. Do I ever swore? Wa ma ẹn wa ye na, wẹ, especially wẹ, wẹ. Gẹgẹ ta. Gẹgẹ to mu. U ka gba ashawo ne wa do afọ mẹ ku kira na. Wa ma na gun wa. I wa hẹ, I hẹ, I ne ọga mwẹ wa ta. Ye, wẹ ya ka wa ya sọn wẹ, ya, ya. U ma wa wa ya ya sọn. Ọ do ya ya sisi na. Na wo wo. E gate mẹ ye yan wa ru owa vbọ yan wa rẹn vbọ. E gate mẹ ye. E gate ni wẹ wẹ ye ni, ẹ ya mu wẹ ba, ẹ ya ya mu. Ọ ma na gun wẹ ni. Ghẹ, ọ ma je. Wa do afọ mẹ kuku, a ya nẹ. U ma le ra ne ọ pọji wẹ nẹ. Gbẹ o. Ọghe na gọmẹ na tẹ ma ta, a rhie ẹghẹ ne imẹ wẹ, te na na ta brother ya gbuẹ fo. I wa mu nene si otọ. Bẹti kọtọ, ọmọ wa gbẹ ma. Uzara. Wo wo. Oye, oye na tupi. Ẹ o, jọga mẹ wa ta, ọ i wa ta nẹ, wẹ, wẹ nunu ẹ wa, wẹ nunu ẹ ba, ya ka sùn. Brother, wẹ da vbe, wẹ da vbe. Hello, Rafi. Ọ wa, ọvbokhan ni ju owa, ye vbe aro gu iran kẹ. Ọ ma kue ne iye ọmọ ghi la owa. Ẹmwata, vbe ọ sunu ne ọ na wa ya khuiẹ ẹdin ne owa iran, ne ọ na wa gu aro baba ma ghi ye la owa. Rhunmwuda u ma kue ne ọ rhie ẹre, ọ na wa khuiẹ ye owa, ma ghi ye ghi la owa. Ọ ma, imẹ te wa rrie ore na, I gha rre, I gha rre, ne u do mu mwẹ a khian, I gha miẹn ọẹn. Wa dia ghe mwẹ, I wa de baba na, imẹ te rrie ore na. I de ne I wa do vba ruẹ nian, ne ima wa khian giẹgiẹ, ne ima wa khian baba na. I gha gu ẹguae. Iye mwẹ, ọ ma kpa khian zẹ kpẹ, I de baba na dia ghe mwẹ. Iye ni efe, I gha gu ẹguae, ọrọnrọn ne ọ sẹ ovbi ẹre, ọ ma ghi gie ọmọ la owa. Who be all those ones again? Tie Femi. Wa kọ. E pardon mo, e gate na, a kie ẹre. I ka khama wẹ, e gate na, a kie ẹre. Wa yan wa. This is Aso Rock. Owa na wẹ nọ. Kọ, la, kọ. La wa gu mwẹ ẹlẹfe ne ẹmwẹ ọnrẹn fe. Efe is not available. Mama, wẹ godmother ẹ. Ọnẹ mọ ẹ. Wọ godmother ẹ? Eh. Kọ, la gu mwẹ. Yeah, I go tell boss say godmother dey gate. Siga gbuẹ, wa sigian, wa. Hey, Efe. How do I disturb one? I kick gate in anyhow. Ọgha họn. Eriro e kẹdẹ ra de. Eriro e. Boss, mi ma ye ne ọkpa. Nuọn. Lahọ. Madam, wa lahọ. Lahọ. Iwẹ ne u khama ẹn wẹ, e godmother ẹ ọ gualọ ẹn. Wẹ i ho ne I miẹn baba na. Madam, ẹ ma, a mẹ na tama, ẹ ba nọ tama, ẹ wẹ godmother ghẹ gualọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ emọ ni emiọnmwẹ rhọkpa, wa khian na, this is Aso Rock gate. Ya kọ mọ kọkpa. Ọma. Ọma. Uwa rrie. Rhunmwuda wẹ, ẹ i yan ma rre ba ẹre. Na wo wo kie, u gha kie, u gha bọ miẹn. Vbe a miẹn ọẹn, vbene uwẹ ye na, you are not okay. You are okay. It's okay. No, you're not fine. You need medical attention. Goli, you need to be taken care of, like, wa khẹke ne uwa rrie hospital, at least, either for a family, we need to go hospital for medical checkup. Yes, you're not fine. You need to take care of yourself. Okay. Okay. Okay, okay. Okay, you promise me. Ẹmwẹ ya na wẹ ko, yes. Promise me. Ọ ma kpa sẹtin ba, Israel, yeah. Promise me, promise me. Yes. I gha biẹ nuẹn, ne I ya miẹn vbene I gha wẹ. Like, I just want you to open the door. U ma miẹn vbene imẹ ye na nẹ, ke ẹdẹ ra dee, mẹ rhie evbare, I ma khuẹ. I'm so weak. I need medical attention. Uwu khian rọnmwẹ mwẹ, emwi ne I sunu ba mwẹ vbe abọ nẹ, emwi ne I khian rọnmwẹ mwẹ. Eh? I need to be taken care of. Wẹ ma ghẹ ọmwa guan da. Wẹ ma ghẹ voice na guan da. Voice, I will calm down, me na guan, voice na guan da. The voice is only godmother. Godmother, yes. Godmother. Oh, mama. Eh, rhunmwuda wẹ, I ya ghi wẹ ọkpọkọ rre emwa na, wẹ wa kie ẹkhu nian, wẹ wa kie ẹkhu papa na, wẹ ghi agbọn ya ghi sẹ otọ. You in particular, I want you to be okay. You're not okay. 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 But to be married to okay. Okay, no problem. Gbagbe, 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 gbagbe. Yeah, okay. Okay. Gbagbe, gbagbe. Gbagbe, gbagbe. Kọ, gbagbe. Yeah. Sorry. Avbe ọse ne a gba wanre ya khian oghian ọkpa nian. Enu wẹ tie ọghuẹ ne ọ ghi gbe ruẹ khian o. Enu wẹ tie ọghuẹ ne ọ ghi si ruẹ khian. Agbọn ghi wegbe. Wa do agbọn. Wa do. Wa do agbọn ni wegbe. Agbọn ni wegbe, wa do. Wa do agbọn. O agbọn mu vbe o. Wa do agbọn ni wegbe. Agbọn ni wegbe, wa do. A o, wa ya gu wa guan hẹ. Inu ba ngata wa gbe ya gate na. U wa disturb boss man na. Ah! Wẹ. Ọ, Efe, wẹ la ya tie. Ya tie gun ebi wa, wa no kẹ. Wẹ rre. Ya tie efe gun now. Epa. Ya ti, iya. Mẹ, uwẹ do wo. Na uwẹ si ga yi ma o. Epa, italẹ mwẹ na bun gbe nẹ. Uwa do a disturb ima vbe gate na na. We have an instruction ne ima kie gate na. Ẹ, gu mwẹ tama, ku uwẹ ke instruction, ototọ mwẹ wa ye. Ku uwa ke nene ẹfe, no instruction wa, ototọ mwẹ wa ye. Ya tie ẹfe gu mwẹ vberriọ wẹ. What's your idea? Wa ye ko ne gbe uwa. Ẹ, ẹ, ọghe ne gbe uwa wa zẹ una. Mẹ ma gie na tie ẹfe. Epa, ima wẹ dẹ o. Ija ọghe ne gbe uwa wa zẹ una. Ẹfe, ẹ, ima wẹ dẹ pa. Egha wa wu yi. Lare, iwẹ ne u ya tie ẹgun mẹ. Ẹ wa wu yi. Wa ya fian yi. Egha wa wu yi. Wa miẹn. Ma miẹn na ya wa do na. Mẹ rẹ rẹ ne uwa. So lock gate. So, mẹ ma ya yi ya vbe ẹghẹ ne a ya gu uwa do ẹki emọfẹn ne uwa do. Mẹ vbe ẹghẹ ne mẹ khian ya gu uwa do ẹki ọfẹn ne uwa do na. Ẹki emọfẹn ne uwa do na, mẹ vbe ẹghẹ ne mẹ khian ya gu uwa do. Wa họn, gọe, na ya khẹ vbe ẹgbo, ọ rẹn vbene ọ khian khian emwa agbọn ẹre. Mẹ ọ rẹn vbene iran to fẹn mwẹ, ne khian na gie erhunmwu. Wẹ wẹ ne ima ru. Dẹmẹ ne u khian ru yi. Dẹmẹ ne u khian ru. Ah, u vbe dia, u na mu rre. U vbe dia. U ma, eni na, ọ wọ unu do. Ọ na gbata fẹfẹ yọ mọ bọ. Ah, ọ na vbe mu wẹ rre, ne uwa do ru ne lẹ fi ma. Madam, abeg, ah, tama mwẹ. Ni mi abeg, ni mi ta. Abeg, ni mi tama mwẹ. U ghi da Osa khian. Wẹ si egbe. Ọ da fẹfẹ nu gbe. Iwẹ na gun ẹbọ. Ai, ai, wai. Ah, madam, u wẹ wa. U gbata yọ mọ bọ. U wẹ wa. U da ya kede ghi mọtọ. Wa ya mọ fi tẹtẹ. Ah, u nọ ye ẹdẹ, ẹdẹ gbe na fẹfẹ ya fi tẹtẹ. Ẹ vbe nu tu ẹ, ẹ ru khian tuọ nana. Si egbe gha miẹn otọ, si egbe. Egbe nu si egbe. U ma rhie ẹmwẹ ihu. U ma na rhie ẹmwẹ ihu. U bi ni a gu ẹgu ya. U ma rhie ẹmwẹ ihu. U ma gu obi. Isa ibi mu ẹ wa na. Ba ya wa. Igbimọ bi. Mẹ godmother. Wẹ godmother. Stay your chair. Stay your chair. Stay your chair. Or else, ya khian wa wa. Ayo efi. Ayo efi wa wẹ. Wẹ ma na ru ẹguan, ya, na khui wẹ. Wẹ, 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 wẹ. Iya, ti witi wẹ okhuo nu gbọdọ ẹwa. Wẹ, wẹ ma miẹn. Wọ gbọdọ. Idenu ẹ. Wọ gbọdọ. Idenu ẹ. Wọ gbọdọ. Na idenu wẹ. By the time I'm done with you, when I'm done with you, you will regret ever knowing us. Ẹsẹ ọdọ fẹfẹ unu ẹ. Ẹsẹ ọdọ fẹfẹ unu ẹ. Dọkun mẹ rhie wa he. Ọhun na gbe tiniti. Ikita ọsa. Ikita ọsa. You are threatening me. You threatening me. You threaten me. You are in for it. Wa try me. You are in for it. You threaten me after killing my husband. You want to take over my home. You want to take over my home. Idenu. Godmother. Wẹ. Bleachy, bleachy. Wẹ, ọ mẹ, ọ ni mẹ, lọni wẹ ni mẹ na. Wẹ. Wa wo ya. Agbọn ni mu kẹ ivbi rre, ma bẹghe agbọn wẹ. Gbọdọ fọ no make na, make na. Ii. Lu igho nọ mẹ. Wa do amu, wa do amu. O bẹghe. U da nọ ma. Ii. I don't know what the fuck. Gbọdọ kọ mi na ti, kọ mi na gia sẹ. Do wa gbọ wẹ, ẹ no no da fọ bọ wa na. Ẹ, bẹghe agbọn, ẹ, bẹghe agbọn. Wẹ mu khian lọja fọ gu nẹ nu kpa. Ẹ o. No, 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 do awe mi mama. Ẹ o. Na gba bẹ lu a. Ẹ gbọdọ lọja fọ. Tẹ, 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 lẹ bo khian. Bẹ́ẹ̀ ni kò mú. Jọ̀bọ́ ìfà kúrú ẹ̀. Wọ́n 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 jẹ́. A kí ọmọ wọn fi tàbí họ. Yé mẹ́gbọ́n ni mẹ́ta mú kó a ká kí ọmọ wọn fi. Ayé ìjọba mọ̀ sọ ẹ. Bẹ́ẹ̀ ni wà wọ́n pa ìjọba mọ̀ sọ ẹ ní. Wà á mẹ́nu pàpà lọ. Ọbí mẹ́ta rẹ̀ tó nẹ́ni, ọba rẹ̀ tó. Ẹ fẹ́ la wo wo ìmẹ̀ ìrìn àjẹ dọ́kun ẹni ẹ̀mẹ́ ìmẹ̀. Èmi kẹ́mi ní sọ́nà wọn ladian, wo wa nu dọ́ta màmá ìmẹ̀ la ọ. La ọ ìmẹ̀. Ẹ fẹ́ náà mọ̀. Larre emwi mwẹ ne u do gu mwẹ guan lahọ. Ẹmwẹ ne gia ta emwi mwẹ larre. Emwi kemwi ne ọ sọnnọ wan, ọ imẹ nọ, ọ erha nọ, do tama mwẹ emwi mwẹ lahọ. Ẹfe, ẹfe nọ mọ. Ẹfe nọ mọ. Larre, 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 lahọ. Iye kẹ mi, iye kẹ mi. Larre. Larre. Wẹ do miẹn mwẹ, I ka. Wẹ do miẹn mwẹ. Larre. Okay. gate. Alpha, move now. Alpha, open am. Open the gate. Boss man, open the gate. Wẹ, wa ma mu wa, wẹ na fi obi ne ju wa. Wa na fi obi ne. Shut up! Shut up! Vbene ba kunu ẹn, ọ khuẹ yo wa. Enu die yọ eva, enu, na ya miẹn wa ma. Go down. Go down. Look at you. What a frustrated human being. Look at your way. Wetin you think? Wẹ na gbọdọ yi mọ. Wẹ na rọ sọ. Easy na, easy na. Killer. You be sorry for yourself. Sorry, I hope. Who dey for our guy? No be serious man.